J'aimerais vous dire bonjour ce matin pour vous donner des informations très claires dans notre pays et des informations que beaucoup de personnes cherchent à savoir. Ɗa hiwro o lando si ɗon e jam ko bimbi ɗo, on fow mo. On anndi goonga e fenaande seedi ka leydi men ɗo. Jama on duwama faaminegol. Ta gooto ƴettu position ethnique sikka laamoray ɗum ka leydi Lagine ɗo. C'est faux. Na Fulɓe tun jeyi Lagine ɗo, wana Soso tun, wana Maninka tun, wana Forestier tun. Kadi en inni alhamdulillahi rabbil alamin, en anndi leader ɓe jokkinooɓe ngol laawol ɗon. Mi haalanii on sikkitaare nden no adda sakkitaare nden. Donc, piiji ɗin jama on duwama faamude. Hari ko enen wona utiliser de fii business maɓɓe on, hakkunde e Allah. Ko ɗum waɗi, dès au début, j'avais dit, allez dire à vos politiciens d'enlever notre nom dans leur business. Je vous avais prévenu. Kono anndi si tawi goɗɗo gite ɗen no haɓɓa, hay yewtuɗaa mo o yi'ataa sakko o nana. Kono hannde jama on faami, e on ɓurti faamude kadi. Wano hanki, en nani président Cellou Dalein no inna o hino aña, o yiɗaaka. Goɗɗo faalaaka mo. O yahi resansagol, ɓe wi'i o resansotaako. Oui, c'est vrai, o resansotaako Côte d'Ivoire. Parce que jama on doit faamineede ɗum. Côte d'Ivoire, président Cellou Dalein waata resansagol ɗo. Mais ndaare jooni guide on, ko innugol ko fii ko mi pullo, ko ɗum ɓe salii mi resanso. Kere ko Cellou Dalein tun woni resansaaki Côte d'Ivoire hakkunde mum e Allah. Ko ɗum waɗi min ni sukaaɓe fulɓe so wattanaali yila, ɓe waray on fii meere fus. Rien. Et ça ne sortira rien absolument. Parce que anndi ko duwa ɗon faamugol ko contexte yewtere nden. Wo min mi ari Côte d'Ivoire, ay ko mi pullo, vous savez, ko ni ɓe excitirta yimɓe ɓen dans les erreurs. Ka. Ko ɗum waɗi no yurmi, leñol men ngol no yurmi vrai, ko ɗum waɗi lan faala yon jaɓu adeerugol ka esprit Fuuta fotti fii Général Mamadi Doumbouya. Parce que ko yewtetee kon ton ko fii findingol jama on faamina ɓe. Ko ɗum miɗo waɗde bindi fii yon janngu berɓe nanta ɓen pular. Combat on hewtii ka goonga, na président Mamadi Doumbouya mari problème de. Ko onon ɓe hakkille mum ɓen loota. Ay onon jokkuɓe innugol vive UFDG, menen men kondana on. Parce que anndi tagaaɗo ko ber hakkille makko ɗen o yahata, o waata yahude ɓuri hakkille makko ɗen. UFDG non ko duwaɗa faamude ko ko gasi, ɓe ƴettata décision e o pays ɗo. Si ɓe ƴettuno décision 2010, 2015, 2020, hannde kadi ɓe ƴetta décision ka leydi ɗo. Parce que onon ko militant, vous êtes pas des leaders. Anndi ɗon doit la respectugol, hein. Parce que président mon on e hoore mum wi waɗi démarche, meeɗa yiɗude e président Mamadi Doumbouya. Donc vous devez me respecter moi. Âme et conscience, ka hakkille mon so jooɗike, ɗum doit lan teddinde. Parce que ko président mon o ronki ko mi waawi waɗde ɗum. Donc enfin, vous devez me respecter. Parce que iɗon sikkude ko koye diplôme e mon koye fenir ton. Et nous sommes diplômés en France. Nous, on s'en fout de ça. Parce que notre diplomatie, c'est mentalement. Ce n'est pas de vous, parce que vous êtes petit. E affaire on no hecci on. Mi haalana on ɗum hannde. Buy no ɗo wata yidde e président de la République de. Ma yiida e ɓattiɗo e président de la République. Ɗum kadi ko yeɗeede, ko anndugol. Pullo Fuuta duwaama ittugol hoore mum hakkille paykoyi. Faami. Ta jooɗo lanndoɗaa ko hombo woni paykun saare mo président Mamadi Doumbouya jaɓɓi ɓanniti. Voici les personnes qui va vous faire comprendre la vérité. Anndi lanɗo arɗo o, ɓe faaminanay on, on tigi yiɗaa fulɓe ɓen. Ko fenaande. Ko on problème woni ko installa, ko ɗum waɗi meɗen jeeja président Mamadi Doumbouya yo wallito men fota e on programme ɗon. Parce que so wallaali men, wallahi ɓe bonni leñol amen ngol, bonni programme leydi ndi. Ɓe bonni, ɓe jiiɓiti. Ko yon stratégie kadi ɓe faala waɗugol. Min hay mo yiri lan ñalorma no reeni, min naa mi ƴetteteeɗo en otage, min naa mi jiidiraawo. Moi, je suis Paikoun Saré, un homme de qualité et de la quantité. Yaltoowo wowla goonga kan, parce que menen men bulanta goɗɗo. Menen ko réalité. Anndi, e ko duwa ɗon faamineede, ɗon duwa waɗeede e réalité. Wattane yila. Yimɓe buy tampinaama ɗo sabu mum. Yimɓe buy woni victime sabu mum. Yimɓe buy, on waɗi buy sabu buy maayi sabu mon. Vous devez faire beaucoup attention. Allah ɗaanaaki. Et ce que je vais vous rappeler, mo waawaali yiidugol e président de la République, on waata laamaade leydi. C'est-à-dire, Pullo Fuuta doit faamude ɗum. A doit waɗde ɗum ka mentalité ma faama. Laabi jelu UFDG no programme de ɗo congrès. Ɗum no laato. Mi haalni on laatotaako. Parce que mo indima Lagine laamaaka, ko dehors du pays o woni. Si mo ka nder leydi ga, o anday Lagine no laama dans la leadership aussi. On tigi anday kadi, Lagine wona ko woltene kon tan Alpha Condé wona wolede. Ko ɗum waɗi min ni fulɓe ɓen, waɗe très attention e propos ji ɗi ƴettoton contre président Mamadi Doumbouya. Sabu na tagaaɗo accu ka fondon janngo. On wata min combattude. Parce que na onon lammini men. Na onon kadi addi min ka min woni ɗo. Si ko sago mon ɗum, gooto ndaarataano Paykun Saare. Kono Allah holli on alhaali on, o lanndotaako on so waɗa ko o faalaa kon. Rewataa kadi e laawol gaño. Ko ɗum min mi sokka juuɗe yo goɗɗo yiɗu walla ta yiɗu. Je m'en fous de ça. Mais ce qui reste clair, ce qui reste clair, tant que miɗo wooda ɓiɗɗo pullo yaltaali ɗo feragol hayre fii tartagol Mamadi Doumbouya, kala waɗɗo ɗum e hoore mum on tigi fenay. Ces jeunes de l'Axe que vous parlez là, vous ne méritez plus là-bas. Et vous ne contrôlez plus là-bas. Ça, je vous dis ça. C'est-à-dire, Axe ka wonɗo wolde ɗon, ɓen ɓe faami. Parce que a watta ƴettude ɓiɗɗo ma, naɓa mo Sénégal, naɓa mo France, naɓa mo Amérique, naɓa mo Dubaï, looza mo e suudu yo naato o waalo o ɗaano. Inna yo ɓiɓɓe yimɓe miskinooɓe ɓe annda fus, rien absolument. C'est-à-dire yo ɓe yaltu fero kaaƴe fii an laamu. C'est fini ça. Si ɗum no woodunoo 2010, no woodunoo 2015, no woodunoo 2020, c'est fini. Kala waɗɗo ɗum e mentalité mum, je vous donne garantie. Si tawi ko Lagine ɗo wonɗa, on va te traquer. C'est clair. Kala hikkinaaɗo yeeso ɗum, kala ƴettuɗo propos manifestation e nder ndi leydi ɗo pour déstabiliser les acquis de CNRD, on va te prendre. On va te prendre, tu vas aller répondre devant la justice. On est fatigué de vos magouilles là. Il faut qu'on vous dise la vérité. Parce que anndi yimɓe ɓen no suuɗude on. Na on ben goɗɗo ɗo, na on bappa goɗɗo, goɗɗo ɗaɓɓirta on duwa. Ça, c'est terminé, ça. Ça, je vous dis ça aujourd'hui, je vous dirai ça demain. Ɗum men ronkani en ɗum. Pullo Fuuta on yo jaɓu laameede, ay o laamotaako. Ay ɓe hikkinɗo yeeso ɓen ko nduttuuji. Ɓe anndaa no laamu ɗaɓɓirte, ɓe faalaaka laamagol, e kala mo ɓe yi'i ɓe aybinay, ɓe faamina hiɓe ɓuri on tigi. Sikkugol le no ɓuri jamaa on ko jaasugol yeeso yimɓe ɓen. Le temps est le meilleur. Mi anndi on taw wonu mon e président Mamadi Doumbouya. O tawdu on e problème ji mon ɗin e anngal hakkille mon ɗin. Mais aujourd'hui, des petits clans dans notre communauté se lèvent pour déstabiliser toute une communauté. Ça ne marchera plus. Menen, so yenni men, on est vacciné de ça. Meɗen anndi ko ɗum woni ɗon capacité mum. Kono ay ɗi sekkoji mon ɗi yennirton, wonon ko gaɗa leydi ton, on vous connaît un à un, vous allez me trouver dans notre pays ici. Ko neeɓuɗo yennugol. Allah walla on tuubon ruttoɗon si hewton ɗo. Ma son tawi men ɗo, vous allez comprendre. Mi haalan non huunde wootere, mi anndaa si ɗo reteni. Min ni on piloti ngayngu, on tawa men ka ambassade jo resansotaako. Kon to fewndi, ko feƴƴi kon Bruxelles et quelques parties de pays. Kala créiɗo haine contre la Guinée, faut jamais attendre quelque chose de la Guinée. Ay nde a yiɗa leydi ma ndin, a yiɗa yo leydi ma ndin avance, a yiɗa laamu président Mamadi Doumbouya, tu n'adhères pas les acquis de CNRD. Tu attends quoi de CNRD? C'est comme je l'ai dit, comme je l'ai dit. Tous les artistes qui s'associent à déstabiliser la Guinée, ils vont plus faire de concerts ici. Tous les promoteurs qui n'est pas dans l'esprit de CNRD, dans l'esprit de Simandou, faut prendre ton bagage parce que landeɓe ɓe tawa e men dow ton, iɓe andi. Moi, andi min, ko mi neɗɗo, et je peux te dire, si on est ensemble, on est ensemble. Si on n'est pas ensemble, je m'en fous de ce que tu fais. Parce que min hakkille an ɗe wona hakkille fenaande. Wona ko miijiɗaa ko min mi miijotoo. Min ko ko nafata kon ko ɗum mi wowlata. Ko ɗum hatta mi toro, ko ɗum hatta naafigi fewjanammi. Min mi alaa groupe goy. Moi, je vais dans mes, min mi alaa e magra, mi alaa e birdi birdi. Wattere ɓen kollun ko. Min mi accaaka e innugol, c'est grâce à tel ou à tel. Min mi waɗataa propagande fenaande. Mi watta hoore an ko mi wona. Mais ber ko mi waawi kon, si mi feƴƴi tun, anday ko Payku Saare feƴƴi ɗo. Je vois beaucoup de personnes sont nervées pour dire que Payku Saare yiidi e Bawuri. An ko ko mi yiidi ko e Bawuri, ɗa andi ko mbo mi yiidi. Tu peux pas comprendre parce que min, je suis dans la sincérité. Moi, je fais pas le combat des gens. Kadi mi haalani on terte wonugol opposant, parce que opposition Guinée on ɗo, c'est fini. Ko yimɓe utilisuɓe leñi mum contre pouvoir. E pouvoir alaa leñol. Président Mamadi Doumbouya wi'i, ka golle laamu alaa goreejo. Ko goonga kan e nunɗal ngal e pottal ngal woni ko ñiiɓinta ma. Faut accepter ça. He, président Mamadi Doumbouya ko lanɗo ɓurɗo wonde gentil e laamiiɓe la Guinée ɓen. Pullo Fuuta si yaltaali e o plan mo fokkiti ɗo, wallahi a wullay haa maaya, a heɓataa ko faalaɗaa kon. Marungol konngol mantoɗaa. Parce que problème on, taw jaɓu yimɓe ɓen ƴetta ɓe, ƴetta on esclave, na on maccuɗo goɗɗo. Acceptez à prendre vos propres décisions. Mi sikki na on jombaaɓe. Na on maccuɓe goɗɗo. Kono goɗɗo inirta on yo waɗu, yo yaw maayo. Est-ce que nane ɓe lanndo? Est-ce que vous êtes prêts pour mourir? Goɗɗo ina ma yaw dartoɗaa laamu. Hara kanko mo jooɗi dans les pays étrangers. Ɗum wifata mo ton. Mais je vous mets en garantie. Wallahi, billahi, tallahi. Kala opposant jo jooɗiiɗo Côte d'Ivoire ma Sénégal, mais quelque partie dans l'Afrique, wi'i kañum jooɗoto ɗon déstabilisa la Guinée. Tu auras un mandat d'arrêt. E ka leydi ka wonɗa ɗon, ko ɗon ɓe haɓɓata ma, ɓe bu'intinna ma e avion wal kikkoɗa la Guinée ɗo. Ça soit clair pour vous. Parce que on anndi, il faut que ça soit clair. Kala leader jo, ma kala neɗɗo, des individus mal intentionnés qui se flanquent dans les pays étrangers en disant que leur objectif, c'est comment déstabiliser la Guinée. Voilà, on va vous prendre là-bas et vous serez rapatriés en Guinée. Mi anano ɗum sino henani on. Parce que alaa pays sous-région ɗo jaɓoowo yo goɗɗo jooɗo e leydi mum. Min ko mi alanta on kon ɗo, si vous voulez, prenez au sérieux. Si vous ne voulez pas, l'avenir nous dira. Hein, min na fii yo tapoter, like, on bouge, s'il vous plaît. Ko mi wonon kon haalande ɗo, ça soit clair et net. Mi haalani on menen wonɓe ɓen hannde fow côté CNRD. Alaa ɗo blogueur jo mo wonaano ka opposition. On se connaît. Ani menen meɗen asimi passeji amen ɗi. On se connaît, on se connaît dans ce pays. Pourquoi je le dis? C'est quelque chose de clair. Mi haalana on ɗo. E ɓe faalano waɗde ɗum Sénégal. Ousmane Sonko inni ɗum alaa ɗo de. Si on wi'i on jotto ka leydi ɗo, déstabilise un pays sous-région, on va vous prendre. Ils sont pris fuite pour Côte d'Ivoire. Et Côte d'Ivoire aujourd'hui dans la leadership de président Alassane Ouattara, mo inni jotto ɗon waɗa pagaille. Tu vas voir ce qui va passer. Mi haalani on pouvoir, il y a des liens, il y a pas d'amitié. C'est un combat d'intérêt. Hewti moment on ko wondirani goonga. Pullo Fuuta si accaali hay leyɗe porto faɗante. Amérique faɗana ma. Parce que ko wonɗa kon combattude ko yore fenaande wonɗa. C'est assez faux. C'est faux, c'est pas vrai. Ma wolane ɗum goonga kan. Mo yeddi ɗon, yo testu ndaara ko feƴƴata kon. On annday, e ala on ɗo yurmude lan. Wallahi billahi tallahi, vous faites pitié. Vous faites pitié aujourd'hui, vous faites pitié demain. Donc, on ɓuri yurmude. Onon tigi laaɓani on ɓe négocier dari e président Mamadi Doumbouya ka. Na min wowli. Onon tigi on naniri noppi mon ɗin. Ɓe waɗi courrierji, ɓe windi, ɓe yahi, ɓe waalike hay ka dambugal jaaja président de la République on. Nous, on connaît. Mais on parle pas. Ɓe faaminana on kamɓe, il veut pas de Doumbouya. Hara ko fenaande ɗum non ɓuri kaanude e bano Adama, ko ɗum Qur'aana wi alfasiki. Allah no añi ɗum. Faaminana yimɓe ma ɓen. An haaju ma alaa e laamiiɗo on. Haaju ma alaa ko e watta. Hara ley a mbala. Hara ɗa nodda mo téléphone. Hiɗa winda courrierji, hiɗa jeeja. Accu mi hoota ka pays ton. Accu wa, accu jonnaami ɗum ɗo. Accu yoɓanaami ɗum ɗo. E, non, mais no hersini ka. Hakkunde men Allah. Andi ko ɗum ɓeynata naafiqiyaagal. Président Doumbouya non. Président Doumbouya, wona o naafiqiijo. Si vous voulez, je vais faire écouter l'audio, hein. Ils ont donné des instructions. Heɗe. Pour qu'on ne me... Écoutez. Ils ont donné des instructions. Non, non. Pour qu'on ne me recense pas dans le fichier électoral. On nani. Écoutez, hein, c'est quelque chose de clair. Menen mi alaa accusude. Ko ɗum jamanu duwa hettagol heɗitee ɗo. Heɗe. Ils ont donné des instructions pour qu'on ne me recense pas dans le fichier électoral. Heɗo. Je détiens tous les documents mettre en évidence ma nationalité guinéenne. J'ai mon acte de naissance biométrique. J'ai mes cartes d'identité biométriques. J'ai mon passeport ordinaire en cours de validité. J'ai mon passeport diplomatique qui expire en Non, heɗo ɗo. 2024. Des documents. Mais je vais. Le CNRD a instruit l'ambassade ici de ne pas me recenser. Nane tooñe. Ɗum ɗo non ko tooñe ni. Ko honɗum CNRD jonni instruction? Parce que andi na en jaɓu tooñindirgol. Na en tooñindir. CNRD ko wi, c'est des étrangers résidents qui doivent se recenser. Président Cellou Dalein na ɓe résident ivoirien, na ɓe résident sénégalais. Selon ko ɓe wayni kon, ko tournée politique ɓe yahi. Il n'a pas droit de se recenser en Côte d'Ivoire. E fewndo Lansana Kouyaté faalano recensagol, il a coupé billet avion de Côte d'Ivoire en Guinée. Il est venu se recenser. Kadi na yo on sikku haray ko président Cellou Dalein tun woni recensaaki. Même Sidya Touré n'est pas recensé. Parce que na, c'est-à-dire ko règlement on, ko sariya on wi kon, ko ɗum ambassade o respecti. Si tawi wona a résident jo ivoirien, tu dois pas te recenser là-bas. Moi, je suis résident du Sénégal, je me suis recensé au Sénégal, ko ton mi waɗi enrôlé. Parce que Pullo Fuuta on doit ma faamineede toɓɓere wootere. Na yo on ƴettu envie, parce que président Cellou Dalein, son stratégie politique, c'est diviser pour régner. Moi, c'est ça que j'ai capté. Parce que a wata wi'ude, min mi ari recensegol, pourtant, ka statut règlement ko wi'a, ko si tawi ko e nokku résident wonɗa, dans l'étranger, ko ɗo wata recensegol. Mais si tawi non na résident jo ɗon, a wata recensade ɗon, parce que tout simplement, ko hombo refusana wonɗo Amérique ma France ma Belgique fii recensegol? Hay gooto. Ko nii ɓe waɗirta pour diviser. Menen non ko ɗum addi men ɗo. Gasata. Hannde kadi ɗum ɗon wawata marsude. Donc pourquoi je capte ça, je vous dis, parce que buy interpelli en fii yewtugol fii ɗum ɗo. Ko fayre njanɗunde heɗe. Donc, ça, cette haine, cette volonté d'exclure. Nane, wo cette haine, cette volonté. Non. Taɓe ƴettu problème maɓɓe on kamɓe Ousmane Gawal, ɓe fawa ɗum kadi CNRD. Parce que ça, c'est très faible quand même. Président Mamadi Doumbouya, depuis o laami haa hannde o wolaali innde parti politique. Meɗi wolde. Parce que taga ɗon, min mi wiima mi obligeata ma yiɗugol président Mamadi Doumbouya. Mais je t'oblige de lui respecter au moins un peu dans sa leadership, dans la détermination. Min teddungal ngal président Mamadi Doumbouya waɗani lan ngal, hannde leader jo waɗana lan ɗo. Pourtant mi yanganaaki Doumbouya fus, rien. Rien absolument. Mais gonga kan, il faut qu'on le dit. Parce que mi wolani on ko mi woni hombo. No yurmi, no yurmi vrai. Un parti aussi important. Il refuse de me rencontrer. Je ne l'ai jamais rencontré. Toutes les demandes d'audience que j'ai fournies sont restées sans suite. On nani, jooni non, président Cellou Dalein wolani hoore mum. Wo ɓe noddi président Mamadi Doumbouya, o ƴettaali. Ɓe windi kaydi fii yiidugol e président Mamadi Doumbouya, o jaɓaali. C'est-à-dire, écoutez, ko ɗum waɗi mi wi'i on, wattane yila, anndon ko fii on wonɗon mayandeede. Na mi wolde jente. J'ai mon passeport ordinaire en cours de validité. J'ai mon passeport diplomatique qui expire en 2024. Heɗe. Les documents. Mais je vais. Le CNRD a instruit l'ambassade ici de ne pas me recenser. Écoutez. Donc, cette haine, cette volonté d'exclure un parti aussi important, il refuse de me rencontrer. Je ne l'ai jamais rencontré. Nane, écoutez, hein. C'est-à-dire, CNRD refuse catégoriquement de rencontrer Cellou Dalein. Jooni, an e min, hakkunde ma Allah. Président Mamadi Doumbouya, ka o ƴetti laamu ngun, il a appelé autour de table, are waɗen dialogue, golliden, wonen huunde wootere. Partiji politique ɗin inni watta, min sali, min goldata e militaire jo. C'était devant vous. C'était devant vous. Ɓe inni coûte à coûte, ko ma ɓe raɗo président Mamadi Doumbouya. Coûte à coûte, terre à terre. Jooni non ɓe yaha ɓe tawi c'est pas le cas. Ɓe andi ça ne marche plus. Il peut pas chasser Doumbouya au pouvoir. Jooni non ko ɓe ɗo woni artude ɗo inna wonno yo yaltu piro, il cherche à négocier avec Doumbouya. Ko ɗum waɗi mi numa politique ko janfa wata naatu, ta fii ɗum ware. Sina ɗum hare a perdi. Hande ko ko min heɓi kon buy moni. Ko Ko ɓe yi'i men kon, on est aujourd'hui au cœur du pouvoir, c'est ça qui ne va pas dans leur esprit. Ça les nerve. Ça les fait mal de nous voir aux côtés des hautes autorités de notre pays. Jooni non ndaare ɗo leader on, kanko tigi mo wiide, "Iye, j'ai tout fait, j'ai écrit des courriers, ils n'ont pas répondu." Parce que tagaaɗo mo duwa faamugol. Jooni non ko ɓee ɗo inata ya yaltu, défenda leydi ma. Parce que kamɓe ko ɓe woni waɗirde ɗum ɗon, c'est de mêler une menace de rencontre. C'est-à-dire, il veut coûte que coûte que peuple guinéen on yo yaltu darto Mamadi Doumbouya pour qu'il négocie avec eux. Awa on tawa e men ɗo. Ko ɗo non tawoton men, ko ɗo anndoton de quoi nous sommes capables. C'est là qu'on vous attend. Parce que jama on duwa hande kadi faamineede, ça ne marche plus, a waawata piirangol hoore ma tun. Maintenant ko intérêt jama on duwa waɗeede en prioritaire. Ko intérêt jama on duwa, ɗo hino. Écoutez, parce que ndo ko wowlani. Ko hanki ka assemblée UFDG, écoutez. Écoutez. Toutes les demandes d'audience que j'ai fournies sont restées sans suite. Ah, nani, nani wowli. C'est-à-dire, tous les documents fournis, c'est-à-dire, fii heɓugol audience, fii président Mamadi Doumbouya, o jaɓaali. Parce que voilà ce que président Mamadi Doumbouya a dit. Fewndo yahi Sénégal, o wi'i, kanko kala mo o yiidata, on tigi ara e la Guinée. Si tawi fii la Guinée no wowleede, ko la Guinée, problème la Guinée on gérete. Il a été à Abidjan. Ɓe memmini ɗum ton. O wi'i kanko na ɗum addi mo ɗo. Ko addi mo ɗo ko rencontre Alassane Ouattara, visite et travail. O inni kala faalaaɗo wolde fii la Guinée, yo tawtu mo la Guinée. Et c'est clair, il a les principes. A waawata yahude jooɗoɗa dans les pays étrangers, inna huɓɓina yiite ka pays ga. Et tu vois, c'est pas normal. Enen non sukaaɓe fulɓe ɓe faamaali ɓen. Jooɗee, sikkon ko mi wonɗo waɗde, maa ko goɗɗo goo on perdi. Si, vous êtes perdant. Parce que mi fenanaali on, kala jokkuɗo ɗum ɗo, tu es perdant. Parce que an ɓe faaminande ma, sa yaadi e Doumbouya, tu n'es qu'un tel ou tel, c'est-à-dire, tu n'as pas de dignité. E ndaare ɗo, wattani yila. Wattani yila e hoore mon. Suɓee ko waɗon. Accee ka fonden janngo. Si on jaɓi. Si on jaɓaali. Ndaare de. Pourquoi je fais écouter cette partie un petit peu, là, on va passer sur autre chose. E ko fii on anndu tun. On me prend ma maison, on la détruit, alors que le Ndun suudu ɗon, c'est du passé. Lekkol darnanooma ɗon. Ça, c'est du passé, c'est fini. Yimɓe njelo maayi, fii o parti kamɓe wolda e dow fii suudu. C'est déplorable. Enen ko fii suudu maapini. C'est-à-dire aujourd'hui, comme nous, nous sommes dans l'esprit de CNRD, les gens doivent comprendre que le temps est le meilleur. Le temps est le meilleur. Les gens doivent s'arrêter de se victimiser. La communauté peul doit savoir aujourd'hui la vérité. Ɓee ɗoo ko fii problème cuuɗi maapini ɓe. Tan Alpha Condé hari ko deal de pouvoir ɓe woni. Alpha Condé yoɓayno ɓe mbuuɗi. Alpha Condé donnait de l'argent aux oppositions. Donc, Général Mamadi Doumbouya, kanko o jaɓaali ɗum. Kanko o wi'i ɗum, c'est pas son problème. Si tu veux l'argent, tu travailles. Si tu ne veux pas l'argent, tu prends ton bagage, tu bouges. C'est pas son affaire, c'est pas son problème. Anndi buy ari no sikkude, sans eux, la Guinée ne bouge pas. E hannde laaɓanii ɓe, à leur présence, à leur absence, la Guinée bouge. C'est ça le plus important aujourd'hui dans notre pays. E ennindirta yimɓe ɓen ko woni, il faut que anndinen jamaa on goonga kan. Donc, ɗo yurmi. Jooni non ɓe ɗo woni on puusude, ina yo yaw ware ɗon. Allez combattre. Inne ɓe kamɓe kadi ɓe ar ɓe combattre. C'est ça, c'est clair. Dossier était pendant à la justice. Jusqu'à présent, c'est pas terminé. On me colle un dossier que mi miija mi yaala. Et tous les Guinéens savent. Oh, oui. Fii on dossier Air Guinée. Buy e men wi'no ta ɓe iwu la Guinée ɗo. Yo ɓe yaw ɓe réponda ka justice. Ɓe inni CRIEF ko fii maɓɓe créera. Ɓe dogi, ɓe waɗi padal, ɓe acci ɗo leydi ndin. Jooni, est-ce que yaya wola non justice on? Onon on yeeya Air Guinée, ko ɗum CRIEF habbori on. E mi haaluno ɗum, min ni président Cellou Dalein participata ɗo élection tant que dossier maɓɓe wonno ka justice. Hannde ari kam mi wolno ɗon ka. C'était venu là-bas. Parce que a wata dogude justice leydi ma ndi. Yaha refusoɗa nokku goo. E victimisagol. Ça ne marche pas. Parce que mi haalano na Abidjan laamoto ɗo wana Côte d'Ivoire. Ko la Guinée. Jooni non on dogi o yahi Abidjan, Côte d'Ivoire, n'est-ce pas, Sénégal, quelques parties de l'Europe, tam, pam, pam. Et la suite, c'est quoi? C'est de venir pleurer. Eh, ɓe yiɗaa lan. On anndaa si Dumbuya no haaja yiɗugol goɗɗo. Dumbuya, Dumbuya ko Lagine yiɗi, kanko na goɗɗo yiɗata. C'est pas le problème, ça. Donc, ɗum ɗo holli on, e musiɓɓe am fulɓe, fii politique o walline. Walline, fowte, tampi hoore mon. Si tawi fii politique no wela ma, aru adhéra ka CNRD. Ɓuttinana hoore ma. Si tawi wanaa ɗum, sonja hoore ma ka ɓernde. Sonja hoore ma ka wonki. Sonja hoore ma ka yangi. Perda jawdi ma. Ɗum ɗo holli, kamɓe tigi ɓe négocier goldugol e président Doumbouya. Ko kanko inni hannde kadi ɓe ari ɓe répondre devant les tribunaux. C'est clair. Jaɓen goonga. Ɗon jaɓaali non, ɓittinon hoore mon no yurmi ha. Yurmi, c'est déplorable. Et ceux qui ont participé à ça, ils ont tous témoigné que Cellou n'a joué aucun rôle. Mais non, il faut qu'on ait la tête de Cellou. Et ça, ça a pu se matérialiser dans le recensement. Donc, il faut que vous compreniez que nous avons en face des gens. Pour quel motif? On ne sait pas. Tout le monde explique. Non, c'est parce que le tout sauf un seul est toujours valable chez eux, même s'ils n'assument pas ça. Pourquoi tant d'hostilité? Pourquoi on me refuse le droit de me faire recenser sur le fichier? Voilà la réalité. Enfin, ko haɗi o recensagol, ko parce que wanaa Côte d'Ivoire woni ko hoɗuɗon. On iwaali Lagine ɗo fii yahugol hoɗa Sénégal maa Côte d'Ivoire. Ça, c'est quelque chose de très clair. Hannde sa soodi piiwun Amazon, ko adresse ko jonniɗaa o, ko ɗon livreur jo on addata ka. Moi, je parle des gens qui sont dans les diaspora. A waawataa wiide goɗɗo yo naɓane goɗɗum cimenterie, innaa mo ko Lambanji wonɗaa. Parce que jamaa on no duwaa faamineede, naa yo ɓe aru ɓe tooña. Moƴƴa. Ça, c'est clair. Tooñe ɗen moƴƴa. Fii recensagol ngol ko fii yimɓe résident ɓe Abidjan ɓen. C'est-à-dire, si tawi ko Abidjan hoɗuɗaa, si tawi ko ɗon wonɗaa, hiɗa mari droit recensagol. Kono président Cellou Dalein wayni no yahi tournée politique. Ɓe waynaaki miɗo yaade mi hoɗa Abidjan. Est-ce que c'est clair? Ko ɗum woni on faamaani. Anndi, e hannde on monoto, kono goonga kan aray, e alaa. Hiɗo yurmude lan, parce que il faut que les gens savent la vérité. Na tola baynono taw recenso. Ay onon ɓe ɓe recensaaki. Habbe ɓuri ko président Cellou Dalein heɓi kon. Hay arɗo Lagine ɗo fii jombugol on jombata. On jombata. On jombata. Hay arɗo Lagine ɗo, on jombata. Na ɓe nono ɗo, ils ont récupéré le passeport diplomate de président Cellou Dalein. Kamɓe tigi ɓe woli e nder audio ɗo wono, ɓe jogiti kono expiré. Il peut pas renouveler parce qu'il n'est pas au pays. Tu vois, c'est quelque chose les gens doivent savoir. On faami? Hein? C'est quelque chose de très clair, ça. Kama on doit faamineede réalité ji ɗin e sincérité ji ɗin. Faalaaɗo on yo immo woola kala ko faalaa. Ɗum no arde. Bon, écoute une dernière version, puis on bouge. Pourquoi on prend ma maison, on a détruit ma maison alors que le dossier est à la justice? Jaka. Pourquoi on veut me coller la privatisation de Air Guinée alors que tout le monde sait dans quelles conditions ça a eu lieu? Pourquoi? Ils ont adressé hier la lettre à la direction de l'UFDG pour dire. Jooni non, ko honno woni ko woni? Ko kamɓe Ousmane Gawal mari problème. Ousmane Gawal wi'i congrès waɗata o tawaaka. Je vais prévenir, mini taw hutito. Mini taw hutito de. Kono anndi tagaaɗo, si ɗa yi'a mo, haray ɗa hutiti capacité makko on. Faut jamais négliger quelqu'un. Les hommes d'affaires disent ne néglige jamais chiffre. Ayi, hutitagol neɗɗo, sikka no ɓuri mo, maa no waawi goɗɗum ɓuri mo, c'est dégoûtant, c'est grave. Ko hutitaare mum, Ousmane Gawal waɗi hannde si ɗum heɓude conséquence fii o parti UFDG. Ousmane Gawal holli parti UFDG on, il est candidat. Si tawi o wonta candidat, UFDG watta congrès. Et c'est clair. C'est vrai. Ko ɗum woni nder ton. Ko huunde laaɓunde. Taw on jooɗo victimise ɗon. Ɓe, mi haala jon, min mi ñaaki gooti pet no ɓuri sasa tew cooƴi. Ñaaki gooti pep, mi ɓuri Sasa tewtoyde. Mais jamaa on, ɓe alaa faamude. Ɓe alaa nande ko ɓe wona ko waɗi. Jooni non ko si hewti, Isabella, ñande nanuɗon UFDG retiraama o, parce que Ousmane Ga, il va organiser un congrès. C'est là-bas que vous allez comprendre. Il va mettre un congrès sur place. On parti UFDG. Min ƴetta e parti on, min jonna président Mamadi Doumbouya, il sera candidat. Kere on alaa yiide ko woni kon feƴƴude ka RPG. Hanki RPG waɗi yewtere, ɓe wi'i, ɓe ƴetta e RPG, ɓe jonna président Mamadi Doumbouya. Ɓe inna yo ƴettu parti on kala ka o faala o jogo on poste ɗon. Mawɓe tun waɗi ɗum. On yaali ɗum. Min, min ni président Mamadi Doumbouya ko menen sukaaɓe fulɓe ɓe lamminta ma. E ɗum ko goonga non, c'est clair. Menen ko menen sukaaɓe fulɓe ɓe lamminta président Mamadi Doumbouya ka leydi ɗo. Na mono mana non. Kadi ta sikkito ko pellet président Mamadi Doumbouya, il est candidat. Na mono mana, je vais ɓe prévenir. Menen non men hannde kadi goɗɗo laamotaako Lagine ɗo arana menen laamodi. Menen fii ma waɗiraali men sera. Fiɗa mari problème maɗa faala laamuɗa wawa Jacob ɗum na accu amen. Menen ɗo goɗɗo laamotaako ɗo arana menen lammini mo. En laamoday hara ko enen laamodi ɗo. Hara fii leydi ndin no wowli hara hiɗen tawa. Onon ƴette hoore mon waɗon adama feereeji. Mi alni on kiikalaajo laamaaki andi leydi ɗo. Kiikalaajo laamotaako ɗo, ça c'est clair. Koko men yeeya men faami. Si vous avez prévenu, min onon ko yaadeten e ngu jikku mon ɗo, ko le 1er janvier 2025. Parce que min mi yiino, mi andi ɗum nokku fokkita. Il faut que men yilta yimɓe ɓen e ngol laawol, ngen kene yiite ɗon, il faut que vous sortez là-dessus. So yaltaali, attendez des choses très dures pour vous. Hein? Des choses très dures pour vous. No yurmi, no yurmi. Ah bon, c'est ça que je voulais vous dire. E na ɓe arɗo ɓe tooñi to, inna yimɓe ɓen ko fii ko ɓe fulɓe, ko ɓe moƴƴi. Andi si en yiltitike e piiji goo, si en yiltitike e piiji goo, on taway no yurmi. So on ƴetti wano président Cellou Dalein, il a soutenu coudéisme ici, temps de Sékou Touré, et temps de Lansana Conté. Ɓe soutenuno ɗo Alpha, e honno Lansana Conté. Fof no andi. Tout le monde connaît cette histoire. Mais personne ne dit ça. Il a soutenu Lansana Conté ici. O traité, mais je sais pas si c'est Siradio ou Ba Mamadou de Maccuɗo. Tout le monde connaît ça. L'histoire est là. Andi ɓe wi'i, sa ƴetti keri kin a remi. Ñande goo ko remuɗaa woni si ko kaaƴe, woni si ko njaare, artay ka koyɗe ma. Awa hannde ko ɗon fewndaa. Hakkundeeji men, ɓiɗɗo pullo on duwaama faamude. Wanaa Mamadi Doumbouya woni gaño ma on de. Wanaa Mamadi Doumbouya haɗu ma laamagol de. Ka leydi Lagine ɗo, kala arɗo créé ɗo parti fii waɗugol gere, leader jo on nangete naɓe maroye. Sa yawike président Mamadi Doumbouya, tu vas aller en prison. Ça, c'est clair. Moi, je te dis ça ici. Sa yawike lan ɗon, a yawike institution leydi ndi. Parce que tu te crois qui pour déstabiliser le pays, tu vas aller en prison. Ndaaru hannde Aliou Ba, il est là-bas. Est-ce que goɗɗo e mon no wowlude? Mi haalanno mo kadi. Min Aliou Ba, a wowlay ɗo haa ɓe nange. Si ɓe naɓiima yimɓe ɓe waɗay bouche bée. Parce que min faami, hannde kadi gooto maayataa ɗo fii politicien. Ça, c'est fini. Vous nous emmerdez. C'est-à-dire, on ƴetti o pays, on waɗi heen, on divisi, on lorri jamaa on. Naa Lagine fof woni politicien. On en a marre de vos stratégies machiavéliques. Mo sikki non ko Facebook lamminta, ma TikTok, la personne se trompe. Avec président Mamadi Doumbouya, tout le monde compte. Woni min, woni an, woni goɗɗo ko. Ka makko fop no fota, Guinéen fop ko Guinéen. Rewa soso ma maninka ma foresi ko yon innu alhamdulillahi rabbil alamin. Min ko honɗum woni mi wowlaali président Mamadi Doumbouya. Mais lorsque l'homme a compris ma vision, il a compris moi, je suis pas contre lui. Min ko fii no Lagine yaara yeeso, c'est ça l'objectif. Parce que onon suwe mon on, hari ko yo CNRD ƴetta naɓan kaso. On holli anniyeeji mon ɗin. Woɓɓe mon nodda layna pay kun sare ta artu Lagine ɓe warete, min ni ko kam mi fokkiti. Si ɓe wari lan ɗum na haaju ma. Kala ko ɓe waɗi lan, je suis leur frère. N'ont qu'à m'envoyer là-bas, là où il veut. Mais objectif jan, il faut que je les bats. Il faut que j'arrive. E hannde on yii, on est là, on est bien. E kadi, min rasiri kadi, menen meɗen ƴetti position. Position mi lammina e président Mamadi Doumbouya, parce que mi anndi ko ɗo mi ɗaɓɓayno, ko ɗo ni lanɗo suɓaaɗo on, ko ɗo Allah yiɗi yeɗi, ko neɗɗo tedduɗo. Si tawi ɗum mettima, A fala yennay ɗo haa maaya, ñande fottude la Guinée o, tu vas savoir ça. C'est clair. Min mi waɗay ɗo vidéo janni haa mi gayna mi yennata gooto. Ko ko won ɗo waɗde ko ɗum men ngattori men tawi nafa alaa. Min mi yilte, alaa nafa. Ɗo kadi mi haalan non hannde kadi kaka fewndi ɗen, donc ɗo fewndi ɗen. Tu peux pas combattre président Mamadi Doumbouya. Ay tun mo wondi e an, c'est fini. Terminé. Et puis o laamoto ɗo ɓutta dok. Mi haalan non ñande goo min on ko min lamminta mo ɗo. Hara kadi ko élection transparent parce que nous sommes capables de le faire. Et vous avez compris ça. Min CNRD no hooli leadership yagal ngal, no hooli, oui, qui je suis. A sa annda ɗum. L'avenir te dira qui est Paiko Saré, tu vas comprendre. Ça, c'est clair. Menen men alaa yenndindiro ko anndingol on tun fii Cellou Dalein on gasi ka leydi ɗo. Ta tampi hoore ma. Ɓe watta ɗo congrès. Si satti haa Cellou Dalein ko abandonoowo o parti UFDG. O terto sela few. O inna c'est bon, hannde mi arno. Min hara ko mi wonno place ma. Ka ari ɗon haa leader jon wi'i, mi négocie, mi naɓi kaydiiji, mi windi courrierji fii yiidugol e président Mamadi Doumbouya o jaɓaali. Itti ɗon min hara mi innete na mi ɓaawo ma, mi wonta ɓaawo ma. Parce que si tawi an a wata yiidude e lanɗo leydi. Parce que ko ɓuri yurmude, e ko si ɓe faaminanay non kamɓe ɓe haajaaka e président Doumbouya. Moi, c'est ça que j'ai compris, min, e na e goonga ɓe woni nan. Ndi président Doumbouya ko min tooñu ma yaafo. Ɓe men jokki ɗo, ɓe alaa e goonga. Jooni ɗo ari haa ɓe wii on, ɓe windani CNRD courrier. Ɓe jeeji, ɓe rewi nokkel ɗi fof yiidugol e Doumbouya. O jaɓaali. Parce que président Doumbouya wii na ka yaasi yiidete, ka ka leydi ga, ga arata yewton. Si tawi hiɗa bonni, toroɗaa yaafuyee ɓe bonnuɗaa ɓen. Anndinaa ɓe ko ɓe kotiraaɓe ma, maa ko ɓe miñiraaɓe ma, maa ko ɓe neeniraaɓe ma. Yarlondiren en tant que Guinéen. Wonen e huunde wootere, wakkiloɗen fii no leydi men ndi yaara yeeso. Waɗanen la Guinée giggol. Waɗen ber ko waawɗen kon, hara si ɓiɓɓe men aroyi ko ɗon ɓe toppitotoo. Tertoɗen affaire leƴƴi leƴƴi. Ah, men tawaaka. Men sali. Jooni non ɓe yaha haa ɓe doga, ɓe annda dogundu ndun nafataa, porto haccaaka e ko ɓe woolata. E ɓe jooni non ɓe aroya ley, ɓe faaminana on kamɓe, e ko Doumbouya, ko nii e nii. Hara na ɗum woni goonga kan. Donc, ɗum ɗo fof ko hollugol on, ko haa honto ɓee ɗo woni yiɗaa fii men. Doumbouya añaa en de, ko opposition on woni faalaaka fii men. Ma sa rukii yimɓe pendant duuɓi 15, an kadi yurme ɓen yimɓe ɗon. E hay si ko ñallal gootal, miijitano ɓen ɗon. Inna e mi waɗii sabu ɓee ɗo piyaama nani. Mi waɗii sabu ɓee ɗo waraama nani. Mi waɗii sabu ɓee ɗo lettaama nani. Ka tigi tigi, ay mi taynaa ko gasata mi yarlike. Haray yarlondiren ber ko bonnuɗen kon. E, kono an yii, wuuree no maayee, a yiɗaa ka men yiɗete. Ɗaɓɓay ɗo gude leppi men bambe. Yeƴa ma kadi. Président Doumbouya, meɗen ɓaawo ma. Meɗen hooli leadership yaagal ma ngal. Men anndi ko an torano yo aru laamoo leydi ndin ɓutta. Hay haala o alaa. Kanko alaa e Sonko wi. Taw innu ɗo CNRD yiɗaa on. Je me souviens, Général Amara Camara holluno. Leader jo hay gooto raɗaaka ɗo, faala ɗo yaw arta naata. C'est facile, c'est pas grave. Sa bonna wula. Faami, ko ɗum woni nder ton. Ko ɗum wonnoo kadi discours maɓɓe, on mo bonna hula, jooni ay ɓe bonna. Ɓe wujja, yo ɓe ar ɓe tawa men ga taw innu justice on ko fii mon kereyira. Justice no taga accita hari Mamadi Doumbouya laamaaki ɗo. E accee ɗum, teddinen yimɓe ɓen, respecten principe ji ɗin. Hiɗen ka leydi ɗo, e ɗen defandude goongaaji ɗin e hoore teddungal, e hoore respect. Les institutions, il faut que ça soit respecté. Enen ɗo fof alaa mo waɗaali erreur. Alaa mo waɗaali erreur. L'erreur est humain. L'homme n'est pas parfait. Alaa ñande o ñande goɗɗo bonne. Ñande fini wetti e 24 heures on a bonne. Alaa ɗo mo alaa bonnude. Mais taw on jaɓu waɗugol yimɓe ɓen kulle mon, goɗɗo na maccuɗo mon. Gooto ɗo na maccuɗo goɗɗo. A wata ƴedde yimɓe ɓen esclave. O wata kadi forsude giggol yimɓe ɓen. Ça, c'est fini, président Doumbouya. Men suɓike mo. Ngurndan e mayde. Min si min ni ko goɗɗo, ko goɗɗo. Min si min ni ko enen, ko enen. Goɗɗo wata change avis. Minen wata ƴedde ɗo problème ji mon fawon communauté. Ɗum ko ɗum woni ɗum. Yawre fenaande. Yee, ɓe yiɗaa fulɓe ɓen. Ko ɗum woni stratégie mon on. Ko fulɓe njelo laamiiɗo. Si tawno président Mamadi Doumbouya yiɗaa fulɓe ɓen, est-ce que min o ɓannayno lan takko makko? Eh? Est-ce que o ɓannayno lan takko makko? Si tawno président Mamadi Doumbouya ko lanɗo marnooɗo heen, lanɗo bonɗo, est-ce que o ɓannayno lan takko makko? Mais faites attention de ce que vous dites. Vos propos là, ça n'ira rien parce que Allah wonda e mon eɗen penale. Ɗon anndi ko njelo président Mamadi Doumbouya nomi ɗo jeyaaɓe fulɓe. Njelo. Alpha Condé ko laami ɗo kon fof, pande o nomal Pullo Fuuta premier ministre, chef de gouvernement. Hannde si mi yii Fulɓe Fuuta no kellana ɗo Alpha Condé, ça me fait mal. Ça me fait mal. Parce que goonga kan hewti ka wowle. Pullo Fuuta heɓaali lanɗo moƴƴuɗo ɓernde wawɗo wallitagol Pullo ɓuri président Mamadi Doumbouya. Kono vous voulez coûte que coûte arracher le pouvoir. Et vous savez que on alaa poids laamagol ɗo. Kono woni ɗum. Kono woni o ɗuma. Hannde o yaali Seeku Konduno e dogino. C'est quoi le problème? Ta wonu mone goɗɗo tun. Il faut être contre quelqu'un s'il y a la cause. Mais hannde anni sa darnaama, a landaama ko ɗum wonanawrɗa président Doumbouya. Ala fus ko wola. Parce que fus o waɗaama. Ɓe wa aynini goto ala ka wareede ɗo ka. Ɗum walanaaki opposition on ka ɓernde maɓɓe. Sago maɓɓe ñande o ñande ara ngal aksuwal ɗiɗo tato no wara. Ko ɗum welata ɓe. Ko ɗon ɓe heɓata ko ɓe wowla. Parce que ela, c'est-à-dire, ils vont aller sacrifier la jeunesse. Ɓe yaha ɓe waɗa sabu fii yo sukaaɓe ɓen ware. Sukaaɓe ɓen felle, ko ɗum welata ɓe. C'est-à-dire, kamɓe si woni ɗo lewru, lebbi 2, lebbi 3, lebbi 6, hitaande, goɗɗo waraaka ɗo, no haray ɓernde maɓɓe nde walaaki. Haray ɓernde maɓɓe nde wonaa e jam. Haray hiɓe juuɗi kono, c'est-à-dire, ça ne va pas dans leur tête. Kamɓe ko welata ɓe ɗo, ñande o ko yo kaaƴe yalte fere, police e gendarme e payle piira, ko ɗum welata ɓe. Kala non memminɗo ɗum ɗo, kala immiɗo wi waɗa e ɗum ɗo. Ah, mon frère, Allah walla de, nde ɗa waɗa ɗum e 14 heures, 15 heures hara yalti leydi. Kala wonɗo hoore mum, on va te prendre. Ça, c'est clair. Parce que mi wata accude hannde kadi bonnon ndi leydi ɗo e fii mon. Fii leader o yimɓe wonɓe wuurude bonus quoi. C'est quoi ça? La Guinée appartient à la jeunesse. Ɗum lanni ɗo, na fii ɗa monani Dumbuya. Monanorta la Guinée. Parce que Dumbuya fus waɗama. Kadi acce innugol ɗo, minen, na ono lammini Dumbuya de. Président Mamadi Dumbuya, na ono lammini mo. Ka on votani mo hannde. Président Mamadi Dumbuya ko hannde Guinéenɓe ɓen yii. O ƴetti engagement, o yehi o nangi Alpha Condé. Na an Pullo Fuuta votani Mamadi Dumbuya. Na Sosojo, na Forestejo. A mara droit kondanugol Mamadi Dumbuya. Rien absolument. Tu n'as pas ce droit. Sa waɗi ɗum hara a yawoto mo woni. Hara na a gorko. Donc mo arde hannde, parce que Guinéeɓe ɓen anndi faale makko on, anndi vision makko on, anndi leadership yaagal makko ngal. Hannde ni so posi candidat o gañoto 90%. 90%. Parce que tout le monde connaît, UFDG wata participe de ɗo élection. Hara do ko Cellou Dalein woni à la tête de l'UFDG. Ça ne marche pas. Parce que nafata Fulɓe ɓen, nafata Sosoɓe, nafata Forestier ɓe, nafata Maninkaɓe. Il a participé trois élections. 2010, 2015, 2020. C'est fini. Kono sikku ɗon, kala ɗo sikkude yimɓe ɓen jotto ɗo ayna on ayare onon ko ngomɓe. Ah, c'est terminé ça. Il faut que ça soit clair pour qui veut l'entendre. E ko watti e mum, onon ɓe resansaaki ɓen. On heɓi problème. Ça, je vous dis ça, je vous avais prévenu. Min ni ayɓe Fulɓe ɓen hiɗen jindudude kono on annda. O yande ɓe fermi hundukoji maɓɓe ɗin, ayɓe wolta ka. Ils ont fermé leur bouche. Wono ɓe inde on. Ta on resanso. Na on jaɓaali resansaade. Ɓe fenani on ɗo fenaande ɓe inni. Wo masinji resansorɗi ɗin ɓe ƴetti ɗi ɓe naɓi ɗi hotto Guinée. Na ɗum ɓe wonno ɗo de. Min, min ŋalɗi kadi e la Guinée. Layiya buy no wola ka réseau ɗo. Contre président Doumbouya, des activistes dans la société civile, dans les syndicats. Ka remise nouvelle constitution, ay mi yiiɓe ton, tawi ɓe ko fenooɓe. Ko ɗum waɗi Pullo Fuuta duwama heɓude hakkil. Wallahi, so on heɓaali hakkil, ko mere fus woni on warde. Pullo Fuuta duwama heɓude hakkil. Duwama faamude, na Payku Saare woni gaño mon on. Ko mi woni on no wolande ɗo. Sosojo wolanta on ɗum, Forestejo wolanta on ɗum, Maninkaajo wolanta on ɗum. Mi wi, na président Mamadi Doumbouya woni gaño mon on. Ayɓe men ɓen, ko ɓe wonɓe en yeeyide pour leurs intérêts, pour prendre le pouvoir en chantage. Kono président Mamadi Doumbouya jaɓata. O jaɓata on chantage on. Accee ka fotten, accee ka fonden. Suɓoɗen goonga. Te en jaɓu waɗingol ɓiɓɓe yimɓe ɓen ko en waɗinta ɓiɓɓe men ɓen kon. Te en sacrifice jamaa on. Te en naatu yimɓe men ɓen e erreur. Mawɗo, laamu ngun wanaa haala kan, ko golle ɗen. Min ko mi torto ma Pullo, ta eto an e président Mamadi Doumbouya hutondiron. Ta eto hutondiron. On sait jamais dans la vie. Ko wolta woni dans les cadres, dans les principes. Pullo Fuuta non ko mo andi yari. Toujours, so ndaari ka leñol men, ko ɓe añuɗen ɓen laamoto en. Ndaari tun ko tuma añuɗen Pullo wo so yaara ka o faalaa ton. Parce que onon, on yiɗaa Pullo Fuuta ɓatto lanɗo. A yi'ataa Pullo Fuuta no ɓatto ɗo lanɗo Pullo suttena mo. Jamais, tu vas jamais voir ça. Jamais dans la vie. Ça, je te dis ça. Jamais, plus jamais, Pullo Fuuta no ɓatto lanɗo Pullo Fuuta suttena mo. Mais min waɗay ɗum terminus. On va terminer ça. Mi yewti e buy, mi anndindiri e buy, mi heɓi kadi hakkille buy. Ardu an ɗum Konakiri firtanii lan piiji buy. A mi anndina on, alaa ɗo blogueurjo mo opposition recevaali ka mo wonduɓe e CNRD. Ko hannde ay ɓe yiɗi men président on, ɓe anndi ha il peut plus nous manigancer, il peut plus mentir sur nous, il peut plus nous détruire, parce que anndi ko ɗum mettimmi. Ko fewndo, he? Non. Si UFDG heɓaali doole e ndi leydi, ko jikku ngu woni moƴƴa. Ko ɗum waɗi tagaaɗo, faut être intelligent. Faire beaucoup attention. Ta bono e neɗɗo mo bonaaki e ma. C'est important. Min ko mi toroto kala e influenceur jo wonɗo ka opposition. Tu peux critiquer, mais faites beaucoup attention. Parce que sabuuji mum moƴƴi buy on bonni. On jiiɓi ko on duwanooka jiiɓugol, on naati ko on duwanooka naatugol, on woni e zone interdit ji trop. Mais, vous allez trouver. Voilà. Donc, ay non onon, on wi'i so laamike ɗo on sokay men. A men accataa laamuɗon ɗo. Ɗo on ka pays ɗo. Ay tun objectif mon on, onon opposition on. O wi'i so laamike ɗo ko sokugol yimɓe ɓe woni golle mon. Vous allez nous trouver. Men accataa laamuɗon ɗo. Ay onon vision mon, objectif mon on. Ko so laamike on soka yimɓe ɓe. Nani ɓe no wi'a, si men laamike ɗo, président Doumbouya va répondre ses actes. Amara Camara va répondre ses actes. Mari Sanda, Dansa Kourouma. Ay non onon e jaa ko miiji ɗon si on laamike. Ko on soka e président Mamadi Doumbouya. Awa men jaɓataa laamuɗon ɗo. Ko ɗum waɗi si mi wi'i. Si président Mamadi Doumbouya wi'i wonataa candidat, otooji attotoɗe yaltugol ka palais Mohamed V ɗe rewa e hoore amen. Ɗe o waray men. Hara kisa, ko fureeji amen ɗi wona mooɓiteede wattinoyee. Onon tigi on wi, onon on wi hay on laamaaki taw, on wonaali chef quartier. Hay on participaali ka élection. O wi onon si on laamike, on sokay président Mamadi Doumbouya. Ko non woni vision mon on. Onon na fii no Lagine yaara yeeso de. Na fii no Lagine développire. Ah, ok. Ah, minen kadi, min rewa e reweteeɗe fof fii taw laamu ɗo, jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe. Parce que on holli men anniyeeji mon ɗin, hay on heɓaali doole. Onon tigi on yiyani hoore mon, ko Payku Sare ko yo naɓe prison. Si tawno non hanki hanki, ko 100% mi wonani président Mamadi Doumbouya, jooni ko 1000%. Ay, mi anndi jooni onon vision mon, so on itti président Mamadi Doumbouya, ko yo nangu duɓe naɓon sokon ma wari don men. Jooni non, ay on wi'i onon so laamike on sokay men ma waron men. Ah, min accataa laamu ɗon ɗo de. Ɗum ɗon kadi yo laaɓan on poy. Ça, c'est clair. Onon e laamu laakara. No wayi wa leyɗe porto e Afiriki. Tere ben kullun kon. Ɗum non, si mono faala welto, mono faala acca ɗo, minen min forsata gooto giggol. Donc, ko ɗum mi faalno résumangol ɗo, fii yo jama on anndu. An a heɓaali ko faalɗaa ko marde anniyeeji bonɗi. Awa ɗon feeti ko foti. Ɗon faala laamu dey. Eppi ɗon jiñi. On faala men, min piiji mon ɗi. Oh, ɗon fijiri men de. Donc, haray ko ɗum fewndi ga, ko anndingol on. Haray leadership président Mamadi Doumbouya on jama on no weltori. Menen peuple Guinée on. Voilà. Kadi mi waɗay tun alerte certains artistes guinéens qui essayent d'accompagner l'opposition là. On perdini hoore mon. Vous allez comprendre, la suite vous dira. Perdini hoore mon réalité ji leydi ndin. Parce que wona sago ndowru si ñaari no siwta. E ko rappelugol on, le pays est sur l'ordre, sur la leadership de notre excellence, son général, président Mamadi Doumbouya. Un président qui sera élu par nous, la jeunesse guinéenne. Un président qui n'a pas la position ethnocentrisme, parce que andi jama on no duwa faamineede kadi. Président Mamadi Doumbouya wanaa maninkaajo. Ko Guinéenjo. Ko pullo, ko forestierjo, ko sosojo. Parce que pullo Fuuta no mari système, si heɓaali ko faalaa kon ko yo aybin. Président Mamadi Doumbouya non, wanaa on neɗɗo mo miijiɗon ɗon. Haa hannde, depuis o laami, o waɗaali pullo Fuuta règlement de compte. Depuis o laami, alaa pullo Fuuta mo waɗi règlement de compte. Si tawno non président Mamadi Doumbouya ko ethnoojo non, mi naatayno Conakry, mi feƴƴataano ko aéroport. Toi et moi, on connaît. Je vous parle à la connaissance de cause. Mais président Mamadi Doumbouya ko mottindiroowo yimɓe. Ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore maa, o alaa position no ɓe faaminani on on. Jooni non min ko min hollata on ɗum ɗon. Ça, c'est mon rôle, ça. C'est moi qui dois. A nana ɓe inna, iye accute, walle Doumbouya haa o laamu. Menen naa menen lammini président Doumbouya. Ko Rabbu samawati wal ard, ko kanko ƴettata laamu jonna. Menen mi wata lamminde président Doumbouya, enfin, dans là-dessus. Président Mamadi Doumbouya consultano ma, o consultali lan so wari o ƴetti laamu. Taw on faami, haray, enfin, ko onon muuyata piiji ɗin. Waɗe hoore mon doy. On faami? E mi yi'i oɗo no inna ɗo Kambel t'invite. Min mi yahata e ɗin émission ji. Ça, c'est votre catégorie, ça. Kambel n'a jamais apporté quelque chose pour la Guinée. Rien. Min na jaranno. Hande si France 24 invite là, je vais passer, TV5 Monde. Mais moi, les petites émissions là, moi, je passe pas. T'inquiète jamais. Ani moi, c'est affirmative. Position am on. Min, na mi naafigi. Min mi waɗata ko faalaɗaa. Min ko ko mi faalaa kon, e ko moƴƴani leydi ndin kon, ko ɗum mi watta. Mi tawno non Kambel ko position CNRD wonno, je vais aller chez lui. Min Kambel fof ça portanta lan e aduna, rien. Rien absolument. Moi, je vais pas dans ces émissions pareilles. C'est pas mon genre, quoi. Mais sa anndaa lan, a anndaa qualité an on, faut pas me mettre dans ces trucs-là. Ça, c'est pour vous, les enfants. Soi-disant militants là. Moi, je m'en fous de ces émissions pareilles. Faut jamais, min a wata la yiide siga ɗin piiji. Kambel alaa, o alaa caractère, o alaa qualité fii an on min. Il y a des personnes qui vont passer chez lui. Mais moi, il n'a pas la qualité. Parce qu'il m'apporte rien. Mais tant que mi yaali mi waɗa promotion CNRD et les acquis de CNRD, vous allez pas me voir là-bas. Ça ne m'intéresse pas. Parce que min mi ara la Guinée ɗo pour passer chez Kambel. Moi, je suis là pour un service de l'État. Moi, si, min na ardu fo mi ari ɗo, hein. Moi, je suis invité par le président de la République. Donc, il y a des personnes qui sont venues pour eux-mêmes. Et là, ils sont leur intention pour passer chez Kambel. Mais moi et Kambel, quand on se voit, il sait qu'il peut pas m'inviter. Parce que c'est pas de sa qualité. C'est pas comme, c'est-à-dire, moi, c'est pas comme les gens qui passent chez Kambel là. Il y a des gens qui cherchent à passer là-bas. Nous, on s'en fout de là-bas. Là-bas, ça ne nous intéresse pas. Parce que menen, ko service de l'État, mais si tu n'es pas dans l'esprit de CNRD, nous, on n'est pas dans ton esprit. Donc, détrompe-toi, si ko ɗum habbiɗa, faut plier bagage, tu bouges. Tu vas pas me voir là-bas, moi. Parce que c'est pas mon problème. Ce que Kambel fait là, moi, ça ne me concerne pas. C'est pas, nane, min na mi ɗaɓɓo innde, min ko mi anndaa ɗo ka pays ɗo. Donc, moi, j'ai pas besoin de la promotion de quelqu'un. Tu vois, ma, kala ko Allah waɗani la, miɗo jaɓi ɗum. Kono kala mo alaa ka esprit CNRD, moi, je suis pas dedans. Tu vois, donc c'est des choses, anndi no woodi yimɓe, no gasa ono min o, ara ka réseau yiyata, ono on anndaa la. E lande yiwɓe lan ɓen, ils me connaissent qui je suis. Min geren an gooto ŋeƴata émission Kambel. Wassalam. Bon, pour vous dire que ko woni kon ɗo ensuite, jama yo prépare o fii recensement ji goo kadi no préparé de. Recensement fayɓe ɓen, recensement cuuɗi ɗin. Faami, e siga ɗin piiji ɗon. Donc, haray piiji buy no fokkiti, wata on yejjutu kadi référendum on no arde le 21 septembre. Haray jama on no habba. Mo kala yo prépare. Ɗum ɗo non ko fii recensiiɓe ɓen de. Na fii ɓe recensaaki ɓen. Donc, hay mo kala ko yo wakkilo, détermino, habbo. Ko woni kon arde ɗon. Haray ko ɗum mi faalno anndintinde, mi juutini ɗo émission, ɗum a moƴƴa, je devais sortir même, parce que j'ai des rencontres. Haray jama on ko yo prépare o fota fii recensement ji wonɗi arde ɗin, prépare o kadi fota fii lammingol président Mamadi Doumbouya. Jama on, Wona déterminé. Jogito conviction ji mun ɗin. Jogito leadership yaagal mun ngal. Pullo Fuuta, o terto ko wiyetee kon ethnocentrisme, victimisagol. Anndita ko ber ko gollanɗaa hoore maa wonata. Mi nana yimɓe ɗo inna ɗo, ko non créé Paykun Saare, on fenay. Mi haalanii non ɗum neeɓi, on waawataa créer goɗɗo. Onon gooto on yiɗaa ko haaju mon jokkuɗon. Vous n'aimez personne. C'est votre intérêt qui vous concerne. On se connaît. Si tawno ko onon créinoo lan, mi hewtaano ka mi woni ɗo, parce que on holli lan jikku mon ngun, hara mi araali ga. Mi yewtno yewtere, min mi faalaaka on accude Dakar ɗo mi yaha. Landiɗon qui je suis, min l'avenir vous dira. Min lan anndi gooto on yiɗaa, ko haaju mon yiɗuɗon. Je vous dirai ça aujourd'hui encore. Mais min lorsque Allah waɗi, ƴiiƴan an ɗan ko ƴiiƴan pullo. O ɲande mi yiide président Mamadi Doumbouya ko puutoori mi waɗi. J'ai pas eu peur et j'ai pas dit ce que je suis pas. Enfin, sois fier de ce que tu fais. Sois fier de toi. Ko Allah suɓi tagu maa kon, tu respectes ça. Mais min, hande kadi mi jooɗotaako pullo Fuuta naade e problème fii laamu aduna. Il faut être structuré. Bien. Tu laisses la position ethnocentrisme. C'est très important. Ensemble, la Guinée vaincra. C'est le plus important. Terto ɗo wi'ugol menen men yiɗaaka. Menen yimɓe faalaaka men. Pourquoi hiɗon habbi yo yimɓe faale on? Maa yo yimɓe yiɗ on? Ko rewɓe kaa ko on mbuuɗi? Hein? Ko rewɓe kaa ko on mbuuɗi si goɗɗo yiɗa on? Ii, menen men yiɗaaka. So on yiɗaaka ɗum ko haccu mon. Moi, ça ne me regarde pas. Moi, je cherche pas que les gens m'aiment. Mais je cherche que les Guinéens se souviennent de moi. Ɲande on tigi maayoɓe na Paykun Saare ko kanko woni ɗum ɗo. C'est moi qui est devant vous. Moi, je cherche pas l'amour pour que quelqu'un m'admire ou adore. C'est pas mon problème. Mi hay famille an on ɗo, woɓɓe mi yiɗi, woɓɓe mi yiɗaa, mi ɗaɓɓaa giggol. Ko janngo janngo si Paykun Saare iwii ɗo, ko ɓe anndu way. Oo ɗo hari ko neɗɗo amen. Neɗɗo wakkilaniiɗo leydi Lagine ndin. Ɲande goo on tawa e binndi no winndaa innde an. Parce que c'est ça qui est plus important. Hannde, ay no arduɗaa ni aduna ko ni hootirta laakara. Marɗaa, tampuɗaa, sonjiɗaa, a sonjaaki. Ko no arduɗaa non, ko non hootirta. C'est des choses. Ɗa arta a tamba, o tawi ɗa tamba. Mais ce qui restera ici, c'est nos actes. Donc, on va servir notre nation. On va servir le peuple. Et il y aura beaucoup de rectifications. La nation doit savoir aujourd'hui, la Guinée n'a pas besoin d'ethnocentrisme. Innugol min ko mi pullo, ko mi soose, mi yiɗaaka, mi laamaaki. Non, on n'est plus dans ça. Hannde men faala la Guinée émergent. C'est-à-dire waawa Sénégal, waawa Côte d'Ivoire et quelques parties des pays Afrique développés. Nous, on s'en fout de votre ethnocentrisme. Si vous cherchez, min hana mi landa. Président Mamadi Doumbouya, il va même pas faire les élections. Mais comme il est démocrate, c'est une personne qui prend note de tout le monde. Ko ɗum o organise élection. Et je sais que la Guinée va le soutenir. Comme moi et toi, nous soutenons. Tout le monde va soutenir. Donc, ta gooto wi ɗo kañum, ye ko fii ɓe yiɗaa men. Poro participe ɗo élection 2010, 2015, 2020, fof so on waɗaali. 2025 ko yaaroton ɗo tuggorɗo laamoto ɗon men. Menen ko fii yo Lagine yaaru yeeso. Ko ɗum ɗon woni le plus important pour nous. Donc haray, mi yi'i woɓɓe no moni. Hii, o yiidi e kaari. Tan compare an hay e gooto. Ani, je vais être le conseiller personnel du président de la République. Ça, c'est ma vision, ça. Hara ko minen innata président, ko ni doit-ɗen gerdude. Tu vois? Ça, c'est notre vision, ça. Ko ɗum woni vision ji amen. Président, men yi'i ɗum ɗo, menen ko ɗum ɗo men miiji. Hara nde leydi ndin no buuside, ɓe landoto men, ko honɗum miijiɗon? Na ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo men miiji. Si en warri ni, hara hino moƴƴani leydi ndin e fondo amen. Hara nde leydi ndin no goɗɗum no e waɗe o, ɓe ina, e onon ko honɗum miijiɗon? Men wi'a président, menen dey meɗen tanƴini si ɗum ɗo yaari ni, Lagine heɓay ɗum ɗo. Minen ko ɗum woni objectif ji amen. Ala ni o, men ko objectif ji amen no. C'est vrai, on a conseillé lanɗo, ina président, meɗen tanƴini si ɗum ɗo waɗi ko ni. Adda proposition ji amen. Min adda pehe amen. Allah no okki men pehe yaajuɗe. Ɓay Kusaari woni ɗo conseiller président. Tawi no laba. No rewi laawol. Président jeune. Ko enen ko suka laamoto men ɗo, suka président Mamadi Doumbouya, elle pense à la jeunesse. Ala men waajoto mo wano ɗi partiji ko gerata waɗugol ɗo parti ethnocentrisme. Minen si men ƴetti e konngol ɗum haray bare maɓɓe joori untu. Ottere ben kullum kun si men formi, men deppi sur la table. Ah, tu vas savoir que c'est de lourd. Donc, voilà quoi. Je vous souhaite une bonne journée. Que Dieu vous protège. Bye bye.